bik cem a kan duh zungzaltu Bawipa kan Pathian, tuzan lei caan ah hi bantuk in maw kan Pa nangmah min put tein kan hmuh chungkhar i tonnak, i nawl i phiarnak le Bawipa kan Pathian lungthin i hmuhnak caan ṭha kan hmuh caah hin na cungah tampi kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Kan Pa, kan Pathian, zei bantuk kan ton caan paoh ah Bawipa nangmah cu kan Pathian na si i ṭhatnak kan ton zongah Bawipa nangmah sinah kan i lawm i ngaihchiatnak le lungkuainak kan ton caan zongah nangmah sinah kan chim kan phuan i maw kan Pa lungfahnak kan ton kan tuar caan zongah Bawipa nangmah sinah kan chim i Bawipa kan Pathian nangmah sinah kan chim kan phuan tikah hin kan hna a ngam zungzal. Tuan lei caan zong Bawipa tlangtla tuah tlangtla tuah le Bawipa kan Pathian lam hruai tuah nangmah kan in sawm ṭhan. Nang nih Bawipa kan hruai rawh, kan bawm hram, kan pi hram ko sawh ding cun hika le Bawipa nawlphiartu le kap in kan si zongah cun Bawipa nawlphiarmi le harnak a tuarmi ngaihthiami chungkhar an si zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai cio nangmah thinlung kan cheu law nangmah ruahnak Bawipa kan cheu law nangmah thil ti khawh ṭhawnnak nangmah dawtnak in lam kan hruai cu cun Bawipa kan Pathian tluang tein caan kan hman khawh nak lai kan zaangfah hram ko tiah kan nunnak kan caan kan sinung dihlak na kut thiang abin kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzaan hin bia kan chim lai ka ti tik hin khatlei ah hika lei hi a nawltu lei ka ra nain nawnmi lei zong hei ka si tikah keimah hi pumcheu ba in ka si ko rua tikah khin keimah le keimah kaa ruahmi ning cu kan i teinak le kan i dawtnak le kan hri kan kan pum cio le mah ta cun biachim kan ti tikah hin hi bantuk hin a har ngai le minung cu biachim thiam lo zong hi a si cun chim ngalh ngalh ngenhmi zong khi a si. Cucaah cun tuzaan hin bia kan chim tikah hin dawtnak a duhmi an si. Cucaah chim sualmi um zongah kan ngaithiam u, bialak thiam lo zong um sual ah kan ngaithiam u law cun hihi an duhnak cu dawtnak le remnak a si. Kan sual ti na hngalh caah misual ren in an ra ti tu khi hong kan theihpiak u law ti kha hlan bik ah hin chim ka duhmi a si. Cun mah hi kong hi keimah zong ka thei lo. Ka thei lo nia timi khan chung hiang timi na sa na ra i mah nan chim ho ho zeitin zeitin dah ka ti ziah mah cu kan nih kan theih ṭung lo ka ti. Mah cu han chim tikah keimah zong ka lau i nizan kan rat tik zong ah khan thaizing ah ra te hna seh an ti ko an ti na ai ti si hmanh ah khong i pa bik pa tal ka va tong lai. Mah hihi mi zong thei lai lo i ka ti pa bik pa sin kan va kai i pa bik pa sin kan ah kei cu kan pa ka si le ka zei si an pa sawl te ka si cu a dangdang pa bik le a nau le le ka khan an um ko i ti e si cu kan kan chim piak le nau kan ra lai mah zong kan ra lai kan ti rih ton ah sinain ra hna la se zeidang kong ah rian herh kan nei an ti caah khan e si ahcun zeidang kong i motor kan maw mah cun atu hmanh lai lo mah hi bantuk lio hin tiah sian nan mah nih kan chim piak ne ko law cun mah zong thaizing ti caah thaizing tu kan ra te lai tiah kan nan ti ṭhan mi ka si. Le tuzan kan rat tik zong hin kan hngalh ko le Sunghiang le innchungpa nih hin Hakha hin ahohmanh zong an hlei an hngal um lo. Tintial le lawng cu si cun Cingdei le va cu dah hruh cu si. Cun keimah cu santlai lo cu ka si nain ka hin an pa khan zong cu ka si ka hin kan hmui chiat that zei paoh an rak tawlrel tuk hna ko min le Kawl bawipa le kan kawl bawi le hi khuabawi tlangpi ti in zong si lo hawikom le theihhngalh in nan don ti ko lai ti. Cun Sasang he zong hi hicate hin pastor zong a si. Mah leng ahcun mah hna hi darkhuah chung an si. Darkhuah chung si darkhuah chung zathang an si. Le sang hlei zong cu zathang a si caah ka ṭa ti te khin a vai auh ve mi ka si. Pastor a si lawng zong si lo i cun zei paoh ah na kan tlatlau na kan theih na kan hngalhpi ko lai ti kha si. Cucaan kanmah vial hi kan ra midang midang zong mah he he an va lo i aho rualchan cingla khoi an um aho nih dah an kan kum kan zual lai ti zong a hngalmi khan si lo. Val lawng cu an va ngei le khuasak tun tuk te cun va ṭha ko lai nain Kawl le vai kan ti cu aho kha mah ṭhatnak khuasaknak an sa le innpa chak le rualchan cing lai ti zong kha tuak thiammi khan va si lo. Nan hngalh ko hna cu teh tintial lawnglawng hi ka han khuasa mi si dang cu ka dang cu an rum dih le thil an ton tikah aw ti dik lawnglawng khin makha va si. I cucaah cun mah hi thilpi hin ton tikah nizan zong pa bik pa sinah kan va kal ta ko lai tiah kan ti kan va kal i bia zong cu tlamtling cu kan ruah kho lo nain A ngaite cun hi bantuk in Laimi hi phung le lam te kan nei. Aho an si hmanh ah phung le lam te kan nei. Cozah phung lawng si lo kan phung le kan lam te kan nei. Mah lio khan aw mah cun na si tiah vainawl va pat ding le va ṭhut va biapi ding kha a si. I mah hnu cun sii te hna a kal an ti, sii na zet an va dih lai, sii na a va phanh hnu ah zeitin dah ti te hna kha aw rian vialte ṭuan ding vialte hi nan rak tlolh dih hi teh. Mah ca cun zei kan ti si tuzaan hin biachim awk zeihmanh kan ngei lo. Kan sual, kan rak sual kha, an rak sual kha ti dah lo cu chim awk pakhat hmanh kha um lo. Mah ca cun biachim tik tu belte hin kan chim thiam lomi tu kha zeidah dawtnak te kha an duh ko ti tu kha hong kan theih piak ko law nan theih bantukin tuchan ahcun mah cu hotel cun tuah si puai cu va si minung tam lak le cun mah nak hmanh hin hmailei ah hin zeidah an ton rih te lai ti hmanh hi tampi khi ruah awk khi um rih. I mah cu hnu cun lawng cun atu he an lau mi he khua an sak mi he an um tik ah khan cingla rualchan zong le dawtu zong nih kung le lam le ning le cang khan an chimh tik hna khan a lau khan lau lei ka si ko i ca cun nanmah tu nih khan nan ruah piak thiam ko a hram thok an pen palh cang cu phun hnih phun thum aa palh sin te hna an va kal ringkun tiang tiang an va phan tik i tangka di khum ko seh minung Laimi kan si ning le cun hi bantuk ah kan kan na pat nih kan tuah ding vialte kan rak tuah lo tikah an rak pat dih si ko le tuzan in mai vial kan rat mi hi zeidang kha si lo sualnak vialte ka sual si ko i hung kan ngaithiam ko law cun zeihmanh ti awk kan nei lo cun hika i an va dih an va chomhmi vialte le cun Lai phung vialte i phung le lam vialte zong kha kan rak palhmi vialte ka palh si ko i cucaah cun kan sual ti leng zei ti awk um ti lo i mah caah cun nanmah le nan duhnak nan hnatlak ning te khan kanmah zong nih um tu ṭhutdir te kha kan i zuam ko lai zei kan ti hnga a hramthok tein nan kan ngaihthiam kan ngaithiam ko hmailei zongah kannih nu le pa ngei lo ti khuasa le tuntu kan si tikah aho cu deh hlan cu thil cu rak si cang cu teh that cun kan ngaithiam ko law i kan ṭapa mah ti va si tikah khan mi hmai zong kan kham lo zeihmanh kha tihin tangka cun khan va put ti u si law zeihmanh kha a sum a tah le zei khin zong khan kan cang sual hnga i mah ca cun thi hnawhnak te le cun cika i an sarei te ah tlawmpal kal se hnga maw atu le te he ting hra te kha kan a pu timi hi tah le tuak khin hung kan rel hrim hlah u nan si i kan rak luhnak te hin a den te kan timi si cun Pathian nih damnak te hun pek kan i lawm tuk. Hmailei a dam lai ma kan thei rih lo. Lu le ban ke sa hi hmailei ruah awk tampi um rihmi si. Cucaah cun hmailei zong rian tampi kan nei ko. Pathian sin tu hin thlacamnak te hna hi hong kan tuah tuah kho si le hmun tikhat te hin kanmah zong kan tlamtlin lo nak kan ngaithiam u. Mithmai ṭha tein aa hmu aa tongmi si u sih. Hmailei ah aa chawn aa bia i lungṭha tein in ummi si u sih law cucaah cun kan ngaithiam ko le herhmi paoh nih nanmah nan ti bik paoh kha kanmah na chim lo kan thiam lo zei paoh ah tu thlai pat zong kan i zuam lai mithmai pan tein um kha ka te kha kan duh kan ngaithiam ko kan ṭapa kan vei zong cu Pathian nih nun damnak pe pe ko seh Pathian sin ah lunglawmhnak pe tu kha chim tan te ko usih ti te kan duh i mah tete cu kan rat hnawhmi a si. Cucaah cun ka chim hmasa bantukin a chim le rel hin kan tlamtlin lai lo. Cun rak palh ciami, rak ngenh ciami lawngte ka thil um caah a thar in ka hawk kan ruah piak ko ti kha chim ka duhmi a si. I ka tlamtling lomi cun ka hawi zong siseh, mi zong siseh, ka hawi zong nih a herhmi kha kan chim chih lai i cun cancer he um le nih Pathian sinah mi sinah zeitin zeitin tinak kong zong kha kha palhnak kong zong kha hon fianter ding hmailei a dawtnak a duhnak kong zong kha hon fianter ding kha herhmi kha kan chim ciammah tete cu ngaihthiam kan nan ngal ko hna nan pawngpi dong kan duhmi cu kan sual ti dawh si ko hi nanmah nih a ṭhatnak kan kan ruah kan ngaithiam ko ti te kha mah te kha chim ka duhmi si ko. Kan nau le hi an lo lio in kawl lei ah an tlak lai, an tlak thai cang rua kan ti hi. Ruah lo pin tu Hakha cu an hung phan i minung kan ti cu minung party cu va va zong ah va le tete an va hmun na kawl va hen um Hika khua an sa mi zeidah an lawh lai tiah kan ti. Kawl hi khuasak cu thaizing ah kiptu ah zeidah an chuahpi lai ti hi thinlung le lungthin lungrethei lawng hin kan hun um. Thil pakhat hi kan lung in kan i lawm. Hi hi hna hi nanmah kong te ah inn pa sak hlan te ah Pyidawtha ah a rak ummi cu a si. A phungmen kha an u le khan kan si ko nain ke hoi hna hi cu an kong an lam hi lam hlapi kan si. Kanmah nakin nanmah nih an sining kha zing le zan ah nan theih dihmi hna kha an si. Nihin ni ah hiti thil kan ton tikah hin an innchungkhar ah kan minung nih an tonmi cu kanmah tawn a si. Kan fale an palhmi cu kanmah palh khi si atu ah hin. Hniang Hniang hi amah pakhat lawng kha si, a u le zong cu nu lawng te an si. Kannih kan nu hi cu khoika leng hmanh a chuak ti lomi khi si. Lian Hmun nu hi zung lei ah amah pakhat te cun a kal khawh lo tikah zung ah khan va um ve ko i inn lei hmanh ṭin kho lo in hna tin um kan si. Anmah hrimhrim zong kha khuadei kam ah nu khen pa khen a um lomi cu zing le zan ah ruahnak petu cawnpiaktu ti bantuk zong kha kan rak chambau nak kha tam tuk i baby pa nih an chim bantuk khan atu zan ah hin kan rat tikah zeidang kha chim len awk kha dang zeihmanh kan ngei lo. Kan sualnak le kan palhnak, kan innchungkhar ah kan minung hmanh an sual cu kanmah sual hi si ko. Nihin ni in a palhmi hi kanmah hi kan si ko. An i ti si zong Pathian min tein kan thiam ko ti te hi vun bet chih khi ka duh sawsawhmi khi si. Hi kan kan hmuh hna ti ka cun ka rat tik zong ah hin khi ka thin khi hei hi miral chia phun ka si ve te ka thin khi phang ka lung khi a la. Mah bantuk zong hin kei hi a kal setsai balmi khi ka si lem lo. Biaknak lei ah hin kan rak i thawh tawk khi kan mah thu kan va dial ma cu si a va si i chiatṭhat lei zong ah khoika mi sin ah chuak lang lo biachim lo kan si lo ti lo khin a biachim awk cia zong khi ka thiam lo. Sihmanhsehlaw tuzaan hin kan hmuh tik na hin pa bik pa cu ah hlan lio tein hawikom kan si. Pa bik zong cu kan nau kan fa bantuk in ka vun ruah mi ka si. Atu ah hika lio ka vun zoh tein nan dihlak tein cu hlan ah hin Than Mung pa te chung vialte pa Bawi zong siseh a kan dawmi a kan hriami zungzal nan si. Kan zawn a kan dawtu zungzal nan si. Atu tan ah hin nan thin a runh tuk ko lai. Zeidah hiti kan fale nih hiti thil an vun ton tikah hin zeitluk in dah nan lung a fah lai ti khi cu chim hau lo in theih cia dih khi si. Hi zeikhom siseh law sual le palh timi cu mah duh bantuk zong kha a si lo i kan vanchiat kan vun ton tikah hin thil sual misual he i ton sual ahcun sual lopi zong kha thiamkhuai tawn kha a si. Kha bantuk thil kha vun si tikah hin a zeiti si hmanh hin a luan ciami nan ngaihchiatnak le nan lungfahnak vialte nan ngaihchiatnak vialte kha Pathian nih tin kan ngaithiam ko law a zeiti le innka hin nan hmuh ko hna hi tah Lian Hun nu si nuhmei ngakṭah si atu ah amah hnianghniang lawng cu a va cu kawl lungthin cu zeihmanh te tuaktan thiam men a mi khen si ko anmah unau retheih kha le thluakfa khi va si dih ko i zoh ah hin nan dang an ko lai. Sihmanhsehlaw an tonmi thil cu innchungkhar a tonmi cu anmah tawn kha a si ko tikah hnulei ah kan tlamtlin lonak le kan chambaunak hmun lakah te zong in zeizei zong kan chuah kan lam khawhnak te kha vun kan ngaithiam hram ko law saupi in khua kan ruahpiak hram ko timi te khi kan chim le vun bet te ding ka lawm. Atu ram. ve ko lai tiah khan ka ti i ka lungre zong thei ngai ko na khan hote bochan ding le sawm ding zong kha an ngeih ve lo tikah khan keimah cu ei thawh ve mi khi a si. Dam ka dam huaha lo. Ningan ni khan zawtnak ka hme le zan ka zan khuadei te ve ah itlo bak in zumtu rak ka kal. Zan lo kan ṭha lo. Zan ah phungchim ka thiah ti khin sa te tlai ti in cu ka van tlawmpal te kun cun deuh nih ka thawh ve. Tu thil hi thil ton a si ka ti ah khan kan theih cio tikah khan kan thinlung tuk. Zeiti si zong kan hei hngal lo nain a lian lei khan ka thin kho tuk i Kalaymyo Rangoon kan lai zong khan ka rak kai ṭhan. Kan lai zing kha ka rak cam piak ta. A holh khawh ti lo, a holh kho lo te khan ka hi ka thin hi hung chinchin. Ziah mah cucu aho ti dah an si tiah khan ka ti. An hei chim ko na khan ka hei fiang dih theng sisai lo. Cutu public siseh, cun lian zong siseh, keimah pumpak kong zongah cun Khrihfabu kong zongah hin ka chimmi hna paoh hi an tuah lomi pakhat hrim lo. A ka dawmi khan si tikah ka lung a fak ngai. Mah lio ah khan tu cu keimah tu kha mino tu he kan kaa cang i a chim le a rel zia zong kha ka pakham chim bantuk khan har ngaimi thil ah khan a cang. Sihmanhsehlaw kan cung i a tlungmi le kan zawn i phanmi thil cu a herh si khun cun kan tuah awk thil ah khan a can caah khan Jerusalem chawnh khan aa phak vemi khi si. Kanmah chung zong hi mi nih lungfak ngai in kan tuah vemi kan si. Ka naupa kong cu nan hei theih maw? Mi nih khan ka nih kan ton tikah khan kanmah chung dawh kan si ti ti te hmanh kan ni caan tiang kan tong lo. Minung sinah i ruah ah khin cun lungfah camcin awk khin aa tuah. Ka pa nih kan timi cu Na fale nan ngaihchia hlah, nan lungfak hlah. Zeizong cu phung si ko hih. Pathian a biami kan si, Khrih zummi kan si, Jesuh dawtnak a tlaihmi kan si, ti kan ti tawn i mah te cu aa kan hngemhnak kan i cang ve tawn. Zei si hmanh ah ka atu ah ka ka pa nih a chim. Pakhat nih chim bantuk khan chimmi te kha mah rih cio ko e. Hi na chungkhar nih hin zei hlei cu dah an chim hnga, ti hlei cun dah an tuak an tan khawh hnga. A hram le a sining te na hei coih lei chim ah khin cun hei palh chin lengmang ding khi a si i chim zong kha kan thiam lai lo, rel zong kan thiam lai lo. Cucaah cun anmah zong phung bu tein ṭih phang lengmang tein le lungnem lo tuk in kan palh ko hi ti rak chim te an rak mi kha kan rak mi kha zei si hmanh ah khua kan ruah piak ko law lungṭha in lungṭha deuh tein kan kirter ko ti hi kan hei bet duh ciomi si ko. Atu ah kan bawi zong siseh, kan kulture pa zong siseh, cun kan bawi pa zong siseh, chim fial hna seh mah ṭheo khan chim ve ding si. A dang hlei kha kan chim khawh ding zong um lo i kan palh kan sual hi kan ngaithiam ko. Chim ding zong kan ngei hlei lo. Sik awk in kan umnak vialte zong herh ning in kan si u. Kan ti u. Nan cu kan in fahtermi hna zong kha herh le chim ko u. Cu lio ah khati khan nan tuah lo, nan ti lo ti zong kha kan ti ko. Cun a herhmi paoh te kha rak kan ti u law, rak kan si u law, mah nih cun rak kan ngaithiam fawn u ti kha kei zong ka vun bek duh vemi cu si. Ka thluak zong cu ka duhmi le ka veimi kha ka chim kho lai lo nain tlawmpal te. Zeicahtiah hika hin cun an papi ka nun rih ṭung ah hin ka thluak um dih tlau dih cang hmanhsehlaw chim lo kha hika ram zong nih hin zeidah chim hnga ti zong a chim hnga lo ti nan ti lai cun keimah zong cun ka thinlung kha a tlau dih lo cah khan ka sia ka ve. Mah ca cun Atu hi a voikhatnak a si ko i Thla hnih hrawng kan rau cang nan chimmi vialte cu a hmaan dih. A hmaan dih ko atu hin zeiti hmanh vun i ton awk le vun i ruah awk kha leh ve awk kha ṭha rih lai lo i ka ruahnak ahcun a zei si zong nan lung ah tlak vialte ka chim ko law kan ra chuak lai. Kan va ruah te lai i zeitindah an ruah te lai ti timi khi cu ka chim thiam lo i cingla le hawikom vialte nih cun keimah ka ruah ning ahcun ni tu tiang tiang a simi nan chim ciami si ko cang zeihmanh chim hau ti lo nan hngalh dihmi si ko i a zei si zongah a ingtu ahcun lian a sualtu cun hniang hniang te chungkhar kan ti lai mah cu si kan hniang hniang nih tlawmpal vun chim ve selaw bia ngai si ti ka duh cun cu cu hnu cun a herh a si ahcun zei hika zong cun din zong cun bia nan chim lai nan hal nan duhmi hna zong nan hal lai cun nan hal hna lo zongah kan chuak lai kan va tong lai cu bantuk kan ruahnak kan ruah khawhmi te si ti kha kan rak kan chimh te hna lai. Cu lawng si ko lo ma. Hniang Hniang hi ngakchia si. Pa Lu Ṭial te pawl hi cu le Thang Lian mithi te hna mu hawikom lawng te kan si cun atu ah an pa le unau zong hi kan ngakchiat te a ṭhangṭi lawng te kan si. Cun Cingdei he cun kei siangkai ṭikhat bak kan si. Hi ka hei ti hnunak cu Oi atu Zawtfin pa kong hun chim Zawtfin pa hi Zawtfin pu hi kan ṭa bak si cin la an si. Phung le lam eh nan hei chim ve cang hnga maw? Cun Zawtfin pa hi kan pu si pakhat. Cun kan ngaihchiatnak lehlam cu chim ve ko u law. Atu lawng nan rat tik ahhin cun an kan saksak deuh rua ti kan lung hi a rak fak ngai ti. Atu a rami zong kan in zoh tik hna ah Hniang Hniang zong siseh, te kan u Kham siseh, a u Tha pa siseh, Jerry pa siseh, kan pastor pa siseh, nan hmai zong kan in khap hna lo. Asinain atu ah vung daing ti nan ratmi cu tu ka pa chim bang ve khan kan ngeih cu chia bak. Mah hi taktak ahcun chungkhat ngei lo awk ah nan kan rel sual tin kan ruah cu. Mah zan kha a luancia cu va si ko mu, mithi kan kan ngei, ka ti thi lio si, zei thil kan thei lo. Pathian nih a kan dawt ve caah mah zan kha kan thei hna lo. Mah zan kha vung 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 ti i thei hna u si law, kanmah nih khua nanmah sin lila nan khua kan sual kho mi cu mah kha Pathian nih zei ti lai a rak khap caah si hi kan hei ti duhnak cu mah vialte si ve ko i atu lawng i atu ka pa chim bang i nan hun rat tikah hin cun kan lawmh cu kan i lawm ko nain a dang lei bak in kan ngaihchia pakhat cun chungkhat ngei lo ah khin rel hna tikah khan kan lungfak tuk. Hi atu ka pa chim bang cun kei biachim hi ka thiam lem lo cu. Asinain hniang hniang lei zong hniang hniang cu kan nau bantuk na si ni tiang hmaan te ti ko cu te nan pa hi midang midang nangmah chung hi si hlah seh nan pa midang hi rak si hlah seh cu khua kan sual hnga. Nangmah na hun si tikah nangmah kan hun in ruat ve tikah zapi theih hngalh lawng te khi kan si. Kan lung hi fak tuk. Hi mah zong cu atu ah Pathian mi nih ho paoh si nan hei rat caah kanmah lei cun ngaihthiam thiam lo timi cu kan pa ka pa zong cun pa San pa te zong um pa Pu te zong um um Biak Sui pa zong um mah cu vei si kan cun i ceih ṭhan mi khi va si ko. Sinain kan ngaihchiatnak kha mu kan ngaihchiatnak kha atu ah nan rat ve caah atu bak in kan chim mi si. I zei paoh si ah pakhat le pakhat tu cu i theihthiam cu ṭhat cu ṭha ko eh. Atu lawng in nan hun rat tikah hin cun bia le thli mu hniang niang lengmang zong kan nau na si caah zeihmanh nih hmai zoh awk um lo. Hiti thil te hna kan vei tikah kan talh bak lo nan ti te te hna kan i theih cu. Kan talh lo sinak ah siseh kan ngamh nan ti tik hna cu kan holh bak lo cu. Bia le thli timi cu zei paoh hi si cu mu. Kan nih sizung ah zeitluk in dah zawtfin pa zeitin dah um zeitin dah ti lungrethei kan lungthli tein ah an palh tak si cun minung cu an rak kan nawl te lai tin hnu chiat nawn khin kan in zoh ko hna. Hi ahohmanh tiang nan ra lo. Cun an nih kha zawtfin pa zong kha hmai lei kong kan chim kho lu cu mu. Atu ah khi a lu khi nan hmuh ko atu ah operation te hna kha tuah ṭhan ding si zeitluk in dah kha thian a tep in te tu nak kong cu va chim duh hlah usih. Mah kha a biapi bik ka duhmi cu atu nan rat cu kan i lawm. Thian ziah mah vialte cu zeidah nan tuah? Ziah nan rat lo? Mah te kha chim kha ka duhmi si. Hi mah zong cu kan pa le he dang zong kan i ceih ṭhan ve lai ti ti kong cu mu kha nan za cungah ka lawm. Kan palhnak si le mu. Kannih cu rak kan ngaithiam u nain a hmaan ning kan lung a paoh kha cu chim ve hau atu bantuk ah. Pu te cu a rak thawk te a pal cang. A pal cang i yang yang rai wi nih a ma ma cu sin khan a ka chimh. Kei na na kan rawl kha ei pah tawn tu mu. I a mi an lo che ti sa tu ka ti i jen an rak kal lo ka ti tikah hin a lau kha an lau cang. I amah niang nang hin vai rat ding hrim hi vui ti a ka sawm em zong. I va che tel na la keimah kha meeting ka tuah hei ti le cobuka ka kal hei ti ah hin mah kha aa tong sual lengmang. I mah ca cun vun ti ahcun a lung chung te a lungre kha rak thei tuk. I vun ti ahcun ṭa le pa taktak kha mah ah an vut ka ti. Ho a chuahpi tu kha ka rak um hna lo i ka sin ah cun vui cu ra ve. An lung a rak kong i vai kam palh ko tu kan kim sin aw ka sile kan a caan aa rem lai ka ti. Kan hnulei a phak ding a phak lai ding hmanh khan an rak ka ti chung ka nau ka zong te ka riak bia. Mi ma ta cun vun te cun amah chichap cungah a dang homen kha kan chuahpi khawh hna mi kha maka kan mah santlai zong tampi a tel. Kan nih cu biachim kan thiam lo atu maka kan rak zong he hei te cun mah kan mah kha mi ngai a thei ca dawt cia sia mu khat le a pa cu kan sa zong si kan pu zong si a u le zong a tu mi sia khan kan he ra su si ṭhatnak kan duh i biachim thiam zong biachim kan thiam lo ruang khan a ṭha ngai ding a hrawk hnga ding phun ka si. Baibal pa zong cucu si ko. I mah ca cu maka kan rat mi hi vai anmah zawn nih kan palh tiah an ṭha tein an theih dih ko. A chim tu kha kan thiam hna lo. I a zei ti paoh si ah nanmah nih nan ka ngaihthiam sile nanmah kut ah ka um ti tein atu an ram ci ka si ko. Kha keimah hi hmasa bik ah ka chim lai ding ka ruah. Hi hna ka timi cu anih zong cu ngakchia a si ve bantuk in pa zong cu mikhual lei a si ve tikah ti hmasa bik i a thinlung fak mi le a ṭih bik mi le a lau bik amah hi si. Ka sinah ra kana kha ka ṭa ka ti keimah dar phuak ka si tikah nan ka far bak ka si i mah hi a ka timi cu kha ka ṭa cun na ka tuah lai ka ti. Kha ka naunu keimah zong nih biachim hor zong ka thiam lo i mithmai zong cu a neimi ka si lo i kha cucu ka kha timi kha ka tong hna law kha piatana ka tong hi kha zeipaoh si ka lungre thei ka bawm u timi tiang ka va chim hna ka ti. Hi keimah cun vui thum vui li a phan. Maka phe tu lo te men ba tu na chimmi te ka ti ka la khan tukmi si maka i amah dirhmun kan dah te kha atu min pe zu te ka duhmi cu vui thum vui li ka sin ra ma cun ka chimh ter a kal ve ko atu Jeripa chim na cha bantukin Jeripa zong vui hnih vui ka vui hnih cu a phan men lai hi kan fanu te hi taktak ahcun Hmeten khi Kawl le a chuah tikah theihngalh pakhat hmanh nei lo ding hi kaa fiang tuk. Hi amah i a khansa chet a chim tik zong hin ti kem ka khansa pi ngai ve. Kha ka nau kei le lem tu cu kha biachim ro ka thiam lo i kha cu deuh kha deuh timi kha va ti hlah ma khan i pum si kan nawl ding kan down si na palh ma ka ti ka palh a ti na palh si cu minung cu zei paoh si ah kan palh timi kan i thei i mi ka nawl hna si kan cun anmah zong nih ruah an thiam ko lai. Kha ka fanu na thinlung sa caan te na pa hi kawl bai si tikah nangmah nih na cawl ko lo cun cun na si kho lai ti ka rak timi si i a rak cawlcang ve ko amah si tawk tein i atu Rangoon i nan kalpi a zan zong khan ka sinah ra ka chim ko phone zong na ka chawnh ka u zong na ka tuah lai ti ah ka nau nu um rih tuah Voi thi le lo tiang a phan khomi ding na si lo cang kem zong ka lau tuk ve cang i zei paoh si ah kha kal phun hna seh. I nangmah tu nih khan zeidan lawh timi ding kha an cemai chin nih kha nang zong rak zoh ra ngai ve. Kem zong cu atu ah lian zong cu kanmah inn tang ah um ve tikah kem zong nih chingpi in ka rak sungsan lai tiin ka ti ve mi si tha zong tampi ka pek. Hi kong hin a lungre a phei tuk timi zaka zaken ka thei. Hi atu zong cu vei ah atu ka deuh zong hi a zei ka si lo. Kan palh ko timi diam leng zeihmanh khi kan naunu te nih a chim kho lo timi diam nih atu ka vun hmuh. Cung lo zong thiam mi si lo. Hi minung cu na palh ma na palh lo timi diam kan i halmi diam ka palh ko timi diam te khi vun chim tikah khah kan i zong cu palh bu kan palh ko timi diam te kan rat ti tin ah nan i zong cu mi khuaruat kho nan si ve ko. Hika zong an cuanmi diam nan si. Hakha zong nih zapi nih an i theih hna cu kan si tikah a si cangmi cungah khan ti zeiti maw tein zeitluk ṭainṭa tein dah na kan ngaihthiam khawh ve hnga timi dirhmun te khi ruahchan ah kan ra ve ko i atu Jeriba chung sa ah zei ko sia palh timi dirhmun kan rat mi tikah hin a dih cangmi dih cang ko hi a dih cangmi nausei tu khan nanmah cungah khan a mu ti ko i nanmah nih ṭha bik tein kan tuah piak ko timi te kha chim ka duhmi si. Hi a bik in atu kan nau nu kan ra in nan vun timi dirhmun te zong kha ti tuan ka chim bantuk khan Hakha dirhmun zong a theimi si lo. Hawikom thei nga zong a neimi si lo. Hi ti a u le pahnih an um. Hi a u hi cingdei a vapa zong cu nikhat ka kal hnawh cang hi. Zeicahdah mitin dai tein um ko. Cia kin ṭial zong um ko. Zeicahdah nan nau nu te a lung a thei tuk cang hi. Sia nan tlang thak lo ti zong hi ku zong hi a dawr khan ah ka kal hnawh bak hi. Ah kanmah zong a ruah kan thei ve lo i kan nau nu te zong kan chim ve tikah mah cu a lungre theimi dirhmun hi kan thei ve lo i hiti kan um sawh ko. Ah a si khi ta pa na timi a hmaan tuk khah i thawk ve cang a si. Amah zong kha a ruahnak zong hal ve si ti khan keimah ka chim lawng ah an theimi si. Hi ka chim duhmi cu khi a caan zong cu tampi a luang ko nain zeipaoh siah a caan luan timi dirhmun zong kha a caan lawng zoh loin ti hiti kan luh chuah tik zong khan kan biachim le kan holh mi dirhmun zong kha kan palh sualmi zong ko lai kan chim thiam zong ko lai i kan palh ko timi inn tawi te i kan rak rat i kan timi dirhmun ah mu nanmah zong nih kan chimmi dirhmun te zong kha na kan ngaihpiak ve ko ya zei kan palh ko timi dirhmun te kan ratmi dirhmun ah khan cun rozia te cu kan thiampiak ko law nanmah zong nih a cu dah kha deuh nan ti hrim lai lo timi ka thei dih ko. Dawnnak timi dirhmun ka cun khi a dih lai timi zong khi zeihmanh liamphai lai ve lo dirhmun zong khi na ruat zong ka ruatmi si lo. Hi a si nain zeipaoh si ah dawtnak timi nak sungah tlang ah tlak kho i kan i ceihmai khawh a si si kan cun dawtnak cu dawtnak kal ko seh timi te kha cu tlawmpal chim ka duhmi si. Ka palh sualnak te um sual si le ngaithiam u timi kha chim ka duhmi si. Ka lawm. Zan rian ei lio pi ka si. Kan i manh lai lo a ti tu ka keimah ka si. Hi ti cun an lo chim tiah Zephai pa phemang an ti ma. Mah nih khan kan tunu te motor nih a ṭaih. Kawng ceih hmai ah khan a ṭai i mah kha siizung ah an tlikpi ve. An tlikpi atu hi a zun zong zung kho lo, a cawl zong cawl kho lo ti si. Mah kha khuahrang, amah kha khuahrang si. An thin kha phang tuk i zei kan ti hnga? Sakta le upa pakhat tal kan lio cu kan kal bak lai lo. Takhan an ka rat hnawh i a ti si ahcun ho na si makhan an tlaihmi ko na si ti Mary si. Mary si ho fa ka ti tikah a nu min kan thei lo, a pa min kan thei lo ti si. Ka chung le taktak an si si cun hei ka le kan i hmaichiat te lai lo koi tiah ka ti hna. Mah ti khan a zeiti hmanh kan i hmaichiat lo na chung le a si chinchin poah a ṭha chinchin. Kanmah cu vai ning bochan tukmi cu pei na si ve cu na kan kalpi ko lai ti kha si. Mah caah mah ruangah khan vai kha zan zan kha kan let mi hna kha si timi kha theihter kan duh hna. Hi atu zong cu mah he pehtlai cun nan rat lomi cu kan i uh tuk ko hna. Ngaingai ti cun mu. Hi annih cu Laimi kan si tikah Lai kaldan te khan theih. A si le cangka bak khan an ka rat hna zeitin bia kan chim lai ti tikah cun ah zeizong si ko seh. Ka cu bu tu si ko seh maw. Takhan nan nan ti lo timi kha sual a phawt mi hna kha si lo. Lai phung si bantukin siapi le vokthau bakin nan thin kan in hnemh ko hna. A dihmi vialte Mandalay ka hat si zongah hei vialte hi tuanvo kan lak dih ko lai. Kan ngaithiam hram ko takhan na kan chimpiak ko lai ti si. Vun kal tikah cun kap hmung fa thla kio kanmah ka tu taktak kap hmung mi cuai he an hrinmi a fanu i a fanu kha si cu CCC kum hnihnak kaimi hlan ka chim cia bantuk te khan ah ce kha ka chuah sual cang ko lama atu kham chim bantuk khan sinain a remnak le dawtnak cu khan pe cu ti khan ha set khat talei zong khat talei zong ka ti tikah atu he rem phun cun kan um ko kan ti lai so E khakha cu mah tiang ka va si ko selaw atu ah Melin pa nih thinhunnak vialte kha a chim i kan palh ko kan sual ko ti kha cu kan ra lai ti khan mah bia leng kha zeihmanh kha nan i lai lo timi kha kan theih ko cang. Asinain khakha cu kanmah zong kha zeihmanh kha i tonnak le vei kha kan ngei rih lo i atu hi Josephine pu a chim bantuk khan kan va i thawpi ta lai i mah chung kha si ko lo mai. Khan zei kan ti hnga bia cu kan in leh te ko hna lai. Si ko lo ma? I vai pakhat pa nih thawl in cheh te i thawl in cheh i a thi kha chuak i ka lau tuk tikah khan zeitluk ka ṭha ti lo ah mi pakhat khat cang sual lo ti khan sang lian kha ka chimh te i mah kha report an rel ti i zeiman report dah lo vai khi pakhat khat cang pakhat khat cang sual selaw i anmah cu a sual tu si mu i mah ca khan ah mi a si ko tiah khan sang lian kha. Zei ruang ah dah a cheh tinak kong te hna zong kha ta chim awk ṭha lo ma? Mah kha ka palh sual hnga ma ka ka van chim Ka cu Dawr hmai khan cycle khi tampi aa dia. Mah khan kan dawr hmai i cycle kha zan vak mi tlangval cycle pali hnu bik cycle nih khan a rak ṭaih. A rak ṭaihmi kan nga kin mi pa te kan manager pa te inn hmai kha a hngio tuk kan ti pung kha nga kin pung kha inn leng kan chiah thawng chungah mah khan thla bik sin i rianṭuanmi Kawlpa te pahnih ngakchia te nih khan arthli khi pahnih kha rak kan cawk. Mah kha a khin rio si. Mah kha platform le lam si khan aa neih te khan a ṭaih tik khan mah kan Kawlpa te khan a tlaih cycle kha a tlaih tikah khan ka u rak rak chuak ta hi cycle a ṭaih hi kan dawr hmai rawl ei mi cycle paih ti khan ka van chuak. Ka van chuak u nang nih na ti kho lai lo nan pa kha rak au a ti khan kei ka van i her khan kan u i kan pa ka u khan an lian te khan an rak chuak. Mah khan an chuak i mah cycle ṭaihtu le vai hiti kan manager pi a tlaimi tu te kha an i palh i khan an i thong i aa thawkmi a si. Minung an i palh ruang a si a ngaingai cu. Zeihmanh ka si lo. Mi ruang ah khan si kan dawr hmai i rami cycle kha ma ti dirmi khan rak tlaih ti kha a dupa kha kui dih ti khan maw ma kha ruang khan aa thawkmi si. Ma cun kan nih zong cu a hngio ummi ti khan a lenglei khan a kin kung kha kan chiah. Ma khan mi kha mah lei khan aa thawknak kha si hramthawknak mu. Si ka van ka van ka van chim duhmi cu a lu ah thawl in an cheh an ti cu mu. Na a hmutu an um cu. Na mah lio ah khan hniang hniang zong an pawng na um cu. Cu sila ka chim duhmi cu zeicahti cun khi bia ka kawl duh bia si loin kan palh ti cu fawi ti cu mi va nawl cu kan palh cu kan ti cio lai cu. Asinain cucu matakhan matakhan si tiah a sining kha dawkaw kan theih hnu ah cun ahodah palh ahodah palh lo ti zong cu kan i theih khawh pinah zei bantuk dah kan kan i kan chuak lai kan i ruah ve lai ti awk a hau cu. Cun matipi hin cun ruah awk cu kan ṭha lo cu kan i cu. A dang kha chim loin tuzaan i kan ratmi hmanh hi zeihmanh kan kan palh khi si lai kan kan tawn kan si tawn ning a mu. Thil khi ka chim hmasa palh lawng te khan aa rak thawk dih. I keimah ka chim ning atu ka chim tiang kha si mah ti kan theih cun kan mipa te nih cun mi cu na palh ruang ah khan an tuah duh tikah kan mipa te cun biar thun a cheh ko ti ka ve a thup lo a che mah ti hon vei tikah khan ka thinphang tuk i kan pa khan chim kan pa nih khan maka hei ruat u law mi mah ti mi cu hon zuan hnawh ve hna kha si rua la zut zut an ti ti khan kan thinphang ka lau i zeitin dah kha ka thei ti lo ee ti khuak ka thei ti lo ti le mah ta cun mah kha tiang ka si i kan palhmi si ko sang lian cu kan hawikom ve si caah kha bantuk hna si tikah khan midang kong a si kan kha bantuk kha a si sual ti ka phan te ka hawikom si caah khan sang lian kha hon ka siatmi si dying ke si lo ee a kun hi dawh ve bawmhnak ka halmi te ke Hakha theihhngalhmi ka ngeih lo caah khan bawmhnak ka halmi te khi si ee mah kha cheh ko ee cheh kha kan mi hna an palhmi si ko ee ti kha. Amo amo ṭha ngai si hawikom ṭha ngai kan si. Cun kan u le far le a dong cia mi lawng te kan si. Sundoi kha America an rak tlung i a pa kha kal lai bia cah tak mi pakhat um. Ka pa zeitik hmanh mi nawl na kal lai lo na nawl mi nawl na kal mi Pathian duh mi tiah rak i ruat hlah Pathian duh lo ngai mi si tiah Sundoi nih mah kha a thih lai ah cah tak mi bia si. Ni kha cu vum ko seh law i vei nawl le nawl lo hi bantuk te hna kan ve zong hi nawl lei cu ngai ngai cun a fawi ngai te mi si cu fawi ko cu i na tahchunhnak ah kan naupa pakhat nih khan a che ah khan mah tuk a palh ka palh ti aa theih ko ṭung a si zei ruang a pom a pom tel ko pom ah ko ka nau khu kan palh kan cheh sual ti ti hoi hna kha va ti ma ti lo timi kan mitthlam ah cuang hen ta. Cun atu ah hin hniang hniang cu palh mi si lo cu hniang hniang nih tu lo cu mu a tu mi pa tal nih khan hika zong rak ra ve selaw ah mah cun mah cun si timi khi ṭia zung ceih bantuk cu si lo mu ve nawlphiarnak tal cu khi Kawl cu khi an jince hmu tampi kan theih Kawl ram chung ummi kan si caan pa cu khubil bak in ṭha te bak in mi a bia kho mi hmanh khi ka rawh kho mi hmanh khi an si. E atu tiang ah amah kut aa khan ngai bantuk a um tikah hin atu ah hin tahchunhnak ah a sual lomi hniang hniang tu va ngaithiam u selaw nanmah sual lomi tu kha va ngaihthiam kha va si selaw hi pa hoi ta a thin hoi a ing hoi na puang chin hnga ma timi zong kha ruah awk ngai si cu mu ziak ka palh na lo lo ti bantuk zong kha aa ruah khawhmi zong kha um kho ngai mi si tiah khan ruah khawh ngai si ti hin ta ve cu cun vei ah hin atu pa bik chim bantuk khan palh ti hi cu a fawi ngai mi si nain vei ah chunglei taktak palh timi kha a biapi ngai mi cun ngaihthiam timi tik zong ah hin a sualmi le a sualmi pa kha daya a petu le a ingtu mi pa pahnih kha a dihka bik minung an si. A ngaingai ti cun atu hin tlamtling te hin i ngaihthiam selaw ti mithmuh ahcun nanmah nanmah biachim thiam ruang deuh le ve deuh ruang hin ngaihthiam hna zong kha lo kho men cu a san chan Dawt Lian Bik le nihin mah sual a tuahtu mi pa te kha a thinlung taktak ah a ngaihthiam mi kha i ngaihthiam timi cu si Bible nih a kan cawnpiak mi kha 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 si rua tiah ka ruah. I cucun vei ah khi thil khi ruah awk tampi um ngaimi khi si ta ho thil ṭha a ṭhami lawngte a duhmi kan si. Sihmanhsehlaw ngaihthiamnak cu a leng Pathian ngaihthiamnak kan ca lak ah si. Biachim thiam ruang le holh dawhdawh hman thiam ruang le i ngaihthiamnak chan chunglei i ngaihthiam va siseh law i nawl va siseh law chunglei taktak kan hin thil kaka i nawl ngaihthiam zongah chunglei taktak kan i ngaihthiam zeitik hmanh ah khi ka lehsa ka chit lai lo timi tiang e a cung ka lung ve dawtnak taktak le ngaihthiamnak tling te ka ngei lai timi kha Bible ca nih a kan cawnpiak mi cu si rua tiah khan khi cu ka hmuh ning si mu ve a tampi biachim zong khi ka thiam lo caan hika bantuk hnupi a dang kha cu kan u le pawl nih an an va chim pah dih ko cang tikah hin ruah awk tampi te um ti. Tuzaan caan ah kannih nawl awknak taktak ah minung zong a rel lomi tuzaan caan ah hin hi vialte nan rat i nan mithmai kan i hmuh hna tikah hin nan cungah lunglawmhnak kapkhat te cun tampi kan ngei timi kha nan chim ta ka duh. Nan hun chim lengmang tikah hin cohlan dih awk ah hin a ṭha hrimhrim lo ti ka ruah ko ve. Zeicah kan ti si cu thil cu a sining te in um i tuzaan i a rami nih hin hi kan tupa hi a tutu le that a duhtu hin an si lo. A dawtu le a zohkhenhtu le a bawmchantu hna lawng te khi nan si dih hi kan nau nu te nih. A sualtu taktak cu a chim bantukin atu ah kan nau le pahnih an si tikah A zei a si hmanh ah anmah nih an thinlung nih a phanh khawh lo zongah hi a rami cingla vialte zong nih hin kanmah le kan Laiphung kan sining tein kha a kal lai te zongah kha hi te hi lakphak ti dinnak ah vei kan in fuh hna damte hung kir tu um seh tiah i ti ding mah le mah mithmai ṭha tein i hmuh ding hi i ton ding hi a si awk a si timi hi kan ruat. I Pathian nih kan kap hnih in a kan dawt i hi hi thil ah hin ruak cungah thih hnuah aa tong hnga ding bia a ruah hnga ding khan kan si. Aa dawt i chim bantukin khua ruah khawh lo ahcun thil pingpang hmanh chuah dihnak a fawi te a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tiang cu a kan a kan siang ve lo i atu ah kan tupa zong cu a ṭha kan hei ti ko nain hmailei ah zei a lawh lai cu kan hngal lo. Kannih caah cun a nunnak hi cheu thum ah cheu khat lawng a tang ti khan kannih nih kan ruahmi a si. Hi hmailei ah Pathian tu nih lamhruai ko sehlaw damnak chimnak tu kha Pathian nih pe ko te sehlaw a zei si hmanh ah nan hun chim lengmang tikah hin a remnak le a ṭhatnak nan chimmi hi hi a sualtu kan fale i an thinlung taktak cu a si hrimhrim lai lo timi cu ka zumh. Zeicah ti si ahcun An sual taktak a si, an i hngalh taktak a si ahcun ziah Kawi Pu chim bantuk khan ṭha tein anmah zong nih khan siizung zong a kalpi ding a si. Ṭha tein rak fimhlawm ding a si. Cun a dangdang zong nih khan anmah nih an ruahnak a phanh lio zongah kanmah le Laimi a zei paoh te kan tuan i Laimi cu i thahnak, i lennak a phunphun i sualnak kan ton tikah kan kal ning kan in hngalh ko ah bantuk kha bantuk cun siseh timi hi ruahnak zong hi tampi nan pek hna awk si. Hi tuzaan caan ah hin cun sual palh kha cu anmah lei cun nan i oih dih ko nain nan chimmi hi a zapi ngaingai in cohlan dih awk a ṭha lem lo. Sihmanhsehlaw a zei si hmanh ah hi vialte tuzaan caan ah kan sual ko kan palh ko ti kan nau le ai ko e nan rat mi hi nan hun chimrelmi cu kan theih dih ko e. A ingtu le a tuartu taktak cu kan tupa a si ko caah hi a rami vialte zong nih hi kan tupa hi hlan bantuk te dam ṭhan le sining ṭhan kha nan duh cio ko le. Sihmanhsehlaw atu ah sining kan zoh tikah hlan i sining kha cu zeitik hmanh a si kho. A ruh ah a bau cang, a lu ah a bau cang. A ruahnak a thinlung vialte ah a bau dih cang. Khate khan thil a um caah khan kan mit lei caan cu thil ngaingai a si. Mah ca cun ka lei sin ah kan vun i tong kho ve ko lai i a si khawhnak si khawhnak cu chim ṭhan le rel ṭhan kha a bi te ko ti a chim ṭhan a si. Ṭha ṭha bia duh dawh chim awk a tlak lomi kan cungah nan chimmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi tuzaan caan ah kan tonmi kongah kannih zong nih kan va ruah ve tikah hin zei si zongah mi le ar bang an thi ko hna seh timi minung kan si ko caah hin cun hi tiang riamruam zong a zeihmanh bia fangkhat zong i dawtnak le i ngaihchiatnak he um khawh lo caah hin upadi cu upadi ning khan va kal ko seh law tangka tinghra zong kan rel balmi a si lo nain tingkha tang tinghra timi mi zong kan cohlang lo timi kha upadi cu upadi ning khan kal ko seh timi kha kan biachah mi cu kan chim ta ko. Kanmah nih zei le ngaihthiamnak zong um lo cu le aa daw pengmi kan si ko. Asinain atu kan timi cu kha aa ka le a sualmi hna cungah khan cun kan ngaithiam kho hna lo tinak bak ka si fawn hna kan maw. Cun atu ah kan khon timi si hna seh a rami aa thei hngal lawng te an si. Nanmah kanmah cu aa thei hngal aa dawh pengmi kan si. Zeitik in si aa ngaithiam ding peng kan si. Hi nanmah nih ngaihthiam nan kan hal ti zong cu kan i lawm ko eh. Hi atu kawi chan le atu kan pu chim bang cun nangmah cungah zeihmanh um lo sinain kha i atu atu bak nih kan pa chim bang khan kha pa lawlaw nih khan a herh si khan cun upade ning tu khan mah khin si rih ko seh timi kha mah kha tawinak in mah kha kan chim duhnak a si. Mah Laifa zong ka um hna zong cun ka tampi Kawlfa zong cun ka um i tu atu tu te zong hi a hlan ah hi a pengto tein tang kan i hlan lio hi khat kan auh cang hna. An nupa nih si lengmang kan khiak tam mi hna si. Kan har tuk hringhran i kan au ṭhan ko tikah auh sual mi hna si. Mah tikah voikhatnak ti hna hlah ti ka thlauh ko hna ken zong ka ti khawh tawk nu ka si ko na pa lak ah kaa paih ka dawh hna. Mah tik hiti ka timi karlak ah a rak tukmi hi mah aka hi a palh ko. A palhmi si tikah hin kan nih tu a dawr kan thawk ah si kan neihmi an ve lo. Nan e kan Lairam a si khawhnak chungah hi khuami ram ka um lengmang ka ti ka la. Kan vale cu Kawl an si. An hruhnak zong tampi, an theih lomi zong tampi. Mah ca kan kaih cun kan kal lai ka ti tik hna ah Laimi lawngte kan si tikah ka unau lawng va kal ko lai herh cun kan nawl ko lai, kan ka rawh ko hna lai an ti. Nan tuah cangmi cu nan kaa cu fawi tein nan ti lai nain an ummi hi a fak tuk ve. Nan ruat ve ko u ka ti. Anmah zong kan nali cia pa ti zong cu naite kha pa a thi. A thi i cohse ummi an si. Ka waw ka kal lai, palek na ka zulh ter law zan khat lawng ka rak lai, ka rak kir lai ti. Ah si kho lo. Hika lei kan pyatana dih hlan ah cun nan kal kho lo ka ti. Nihin ni tiang ka umter. Aka ti zong ka tlunter hna lo. Hika lei kan si ning, khika lei an in ning hi a fah tuk caah nanmah zong nan tlung kho lo mu ka ti. Nihin ni tiang um ko. Mah cun keimah nih hin daithlang cun keimah lei hin ka umnak lawng ka palhnak lawng tampi cu um ko lai nain hika ka rianṭuanmi ka auhmi hna minung cungah nihin ni tiang ka ṭhing ting ve hna an kal nakhnga lo a phunphun Anmah a phunphun an ti zongah an pa thih tiang ka chuahter ve bak lo. Mah kha si nanmah zong nih mati nan timi cu nanmah le zong tampi nan hmaan ve ko. Keimah ka timi cu keimah ka dawr kaa thawk ka si. Ka sin i ka fialmi hna kawl ruangah a si tikah hin keimah nih hin anmah pusan kan rak nawlmi hna a si. Anmah zong cu rak auh i ka duh ko nain tiin zeiti a chim i kha an theih lo tikah keimah zong nih zeitin na si hnga ni hihi kanmah dah kan kal hmasat lai ka ti i keimah tu kha keimah tu kha ka rak ra hmasatmi si. Le nanmah lei nan ummi nan tuarmi zong cu kan theihthiam tuk ko. Kan palmi zong kan i theih ko. Kawl le Lai fa kan hal tik hna hin an theih lomi an theih lomi kan nunning kan si mi hi pakhat hmanh nih an theih lomi zong tampi keimah zong ka palhnak tampi ko lai i keimah nih cun zeihmanh khi chimh awk khi ka ngaithiam u ti ko hlei men lo khin cun zeihmanh khi chimh awk khi um lo rua. Lengmang si keimah hna cu vei nai te kha vei nikum ah khan ka upa si nai te khan ka tupa cycle ah ka thlah lengmang ve congthia ka tupa te sile congthia zong zong ka va thlah le kan ton ciami si a fak tukmi kha kan theihmi si Keimah ta cun kan chim hmasa khan tuzan kan ratmi hi zeihmanh chim awk um lo kan sual ti dah lo cu chim awk um lo. Mah cun thil a si cangmi vialte Lai nih phung le lam kan nei mah vialte zong kan rak dolh dih kan rak dolh dih nak a kong cu phunphun zong um ko lai nain Sunghiang hi ngakṭah an le vete a vak vai mi an si le tikhin mah hna kong hi ruah tikah khi lungfak ngaingai hi si. Zeicahtiah an nu le an pa Hakha duhtawk i khuasa mi chung Hakha an nih te timi an rak si ve nain vanchiat kan hman ti cu vanchiat le cu an nu le an pa nih an thih tak hna tikah an lo i khoika hmanh an um kan thei lo an thi an nun hmanh kan thei lo. A hnu an rak chuak ṭhan tikah ee kha an val an ve tete an hung chuah ṭhan tikah sain le vete hna an hun tuah. Mah tikah ningcang te khua an sak tik hmanh ah khan aho hi ka rualchan, aho hi ka nu, aho hi ka pa ti awk thei loin an rak um. An va lo zong cu Kawl an si, an van ṭha i anmah khuasak an va aa dawmi te kha an va si ve. Cu hna kha cu rianṭuannak a si caah lo tama le vei zong cun Kawl cu an va lak hna i an chim hmasa bantuk khan Kawl thla nih hin Sunghniang nih mi hmai zong ka khap lo Hakha Hakha fate ka si phung le lam ka theih lomi le ka hngalh lomi vialte le keimah ka inn i keimah ka rianṭuannak chung a chuakmi cu keimah palh a si ko. Cucaah cun keimah palh zong si rianṭuan ka te si Hakha ka khua ka ram te kan hngatmi si. Tikah keimah ruangah hi thil a chuak. Ka nu le ka pa le ka chungkhat le kan khua kan ram mi an khah hna lai tiah le cun Hi kan naupa in tuarnak vialte hi ka ngaihchiatpi hna tiah amah te cun nan si cangka te khan aa rak sawhkalh ve lengmang ko. Sinain nan theih bantukin hrihruaitu, chimhringtu, cawnpiaktu kha ahohmanh kan ve lo tikah thil kha a caanmi kha an rak tlolh lengmang i mah thil kha rak chuahmi a si. Cucaah cun keimah ka duhnak ah cun sunghliang a timi zong hi ka rianṭuannak i ka thil chungmi si caah kan palh tinak te ka kan phuak mah ta kan nawl hna ti le upadi in hung kan ngaithiam ti hi kan chim rih lo. Zei ruangah sunghniang kha kan fa kan naute si rianṭuan ka mi si khua hammi si amah cung thil a chuakmi si caah hin kan ngaithiam ko u ti kha an timi si. Cun upadi a yah cu tahchunhnak ah kan na vai ngaihthiam hmanh ah kan na vai ngaihthiam lo hmanh ah zei kha deh si tawn tiah tu zong cu tuzan kan ratmi hi a ruang cu thil hi khoika thaizing zei kan ton lai kan thei lo kitu zei kan ton lai kan khua zei cang lai kan thei lo khuanu khuapa le innpa chak thlang nih kan a tlangtlak lo cun kan khua kan ram hin thil a ningcang lo in a kalmi tam tuk a chia a ṭha siseh law khuanu khuapa innpa chakthlang rualchan cingla nih i tlangtlak peng hi kan hau. Cucaah cun khakha kan ratmi si i Kawl caah zai ca duh lo an sualnak kha an sual ningin upadi in mi a ceih te ko hna. Sihmanhsehlaw hi bantuk i Sunghniang nih a thilri chungah a chung a ummi vialte kha ka nu le ka pa hna nan hmai kan kham lo nan fah nan innak hi ka inmi ka tuarmi si ve cu si caah cun zei kan ti hnga nan thi hna kan hnawh hna lai phung khat tampi kan rak khal leh lo cu teh i mah ca cun tong hlah ting hlah ka cu teh mah ca cun mah leng ah hin atu lu le ban nih a hlawhmi si caah lu kong hi kan thim khawh lo caah Bawipa sinah thla tu cam ko si ti te cu hong ka chimpiak law a timi i kan ratmi si. Cucaah cun nanmah zong nih nan intuarnak a fa tuah ruak lengmang cun atu ah nan hun chimmi hna cun kanmah zong kan siter te ka aw kan ti tikah a hi a fak mi si. Hi mah cun nanmah zong nih nan ruahmi cu a si ko a dang a si lo cu teh a sualmi ca a si lo teh a sual lomi cu kan nan ngaithiam dih ko teh a sualmi kong te theih kan duh cu tiah kan ti duhmi a si. Tahchunhnak ah anmah an hmurka theih te le hmuh kan duh nan ti hna a si ahcun mah hna zong cu kan ratpi ko hna lai. Zei ruangah tiah thil pakhat ummi cu mah hna zong nih kan sinah kan sual kan palh tiah an kan ti lo an ti lo a si ahcun thil kan ruah awk tampi um. Kan khuami dang tampi an ra lai. An ra lai i kha bantuk men a si i khan cun kanmah zong khi mi nih kan cung ah rian an ṭuan lai. Aw tiah kan phung kan lam an hngalh ve awkah hmahhmah yah yah kan va ngai upadi te vai ngai thiam ngai ti te takan dah hnu piah nan va ruah le nan va ruah te lai nan va ruah le nan ruah te lo kan chin te ra hna seh kan hmaika te an sualnak ruat khan hna seh ti kha cu keimah zong ka lung a si ngai. Cu ruang cu hi hmailei kan ton lai midang tampi kan tong lai a Laimi cu tiah an kan ti sual lai. Kawl le Lai kan i thleidan ca si lo kanmah le Laimi le Laimi hmanh ah kha bantuk aa ti kho lomi tampi kan um. Cucaah cun hmahhmah ya ya tein i ti pah hi cu kan hau. Keimah ka ruahnak ah khan si. Cucaah cun ah rak chuahpi ko hlah nan ti. A chuahpi kha kan i zuam bak lai. Tuzan hna cu a hlut cang caah thaizing zongah kan rak chuahpi hna lai. Anmah zong nih zeidik a tuah, zeitin a si ti kan hngal hna selaw ti te kha cu kanmah zong kan duhmi si ko. Nan kan chimhmi cungah nan mawh lo a si ko. Sihmanhsehlaw sunghliang dirhmun le a va hei si ve caah a va dirhmun le tehna hei ruat u law mah ca cun amah le a lungtlinnak te le dawtnak hi Hakha kan fanu te si ka te hin khua hong sa ve ti te kha cu kan theih hngalh piak u law thil pakhat te dawtnak te cu tuah selaw ti te kha cu kan timi si. Nan chim ci dih cang i kanmah zong kan vai te ṭhan ve lai i an i dah timi cu kan thawpi ṭhan te lai. Lian hi atu hi damnak a tlamtling sehlaw ruah awk kha zong kha um rih hnga tiah ka ruah. Sinain atu cu Rengkun ah kal ding si rih. Cun minung cu Pathian kut chuak kan si, Pathian kut Pathian lawnglawng nih a theihmi si caah hin Rengkun ah va kal lai zeitindah um lai timi zong hmailei nunnak caan zeihmanh kan i chim khawhmi a um lo caah khan tuzaan i Kara mi khuanu khuapa rualchan cingla u le nau zong nih hin khi a kal lainak le sizung um lainak le cun si a va kuh lainak zong hin thlacamnak tu hin kan bawm rih ko lo. Hmailei caan cu hmailei nih rel te seh a ṭha rua lai timi kha keimah zong chim ka duhmi si. Cuah khika i kan va tonmi zapi ruahnak aiawh in khua an pu nih khan a chim dih ko cang i atu zan ah hin cun zeihmanh kha a thar in i ruah ṭhan chap ding kha cu a um rua lo ka ti. Atu ti bantukin a hlei niangniang cu kannih hmanh cu kan um lio ve. A hlan te zong ka fale aa dawmi an si. Cun anmah hrimhrim zong aa dawmi kan si. Sihmanhsehlaw kapkhat lei ruah lengmang awk tlawmpal te a hau rua ka timi cu midang miphun dang an vat tik hna hin atu a lin pa chim bantukin mah zan an ton pakhat hmanh kan thei lo. Nuam nuam nu a thih lio si kaw innchung pa nih khan sang nih a rak kawl lengmang ruak lio ah a kawl hnga ka ti. Keimah nih khan a holh kha ka theithiam ve lo i U Sang Lian a timi kha kei ka ruahnak cun khika lei khin bul hawi hna pek awk a si hnga maw tiah khika lei khin a um ka ti. A va hal tik hna khan a si lo a chuak ṭhan. Hi mah kha zan te hawi hna khan a si khawh chung in kan fale kan naule zong lungtlang hlavar te rak ngei hna seh law ah mah tin dawkaw kan si hi kan i chuahsual ko hi ti bantuk te na kha rak um seh law Laimi cu a si ka te sizung an um hlan sizung an um ka thangzan hmanh khan hi bantuk hin i tong selaw kan chim cia bantuk khan tampi ruah awk zong um hnga tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw sizung um ah le a zual cei atu zong ah hin a dam thiam i timi pakhat hmanh um rih lo. Atu hoi hna cu zapi nih nan hmu lem lai lo. Kei cu ka hmuh tikah ka thling zong a kik, ka khuaruah zong har, ka thin zong a phang ngai. Hika pi hi a depit depit kha zeitindah Pathian nih hin minung fimnak a pek hna zeitindah an tuahpiak te lai ti zong khi Hoi minung ruahnak cun a chim zong chim khawh rih si lo. Mah cun cun kan sining hi zeihmanh a fiangmi si rih lo caah hin thlacamnak tu hin fak in rak kan bawm rih ko law hmailei caan cu thil sining te khan kal te ko seh law mah cucu a ṭha ko hnga lo maw timi te kha kan chim tak ka duhmi a si. Chim cia bantukin Kawl le Lai tiah chim kan duhmi si lo. Sihmanhsehlaw Laimi le Laimi kan i chawnh kan i biak le anmah Kawl le Kawl an i chawnh an i biak i a fawi te hoi hna. Amah khan hiti bantuk te hna a vun pek te hna zong kha okay. Hi bantuk hi ngaihchiatnak a tongmi ca zong a fak ngaimi si mah te hna kha. Kha bantuk amah khan tu zong cu ahohmanh si lo kanmah Laimi lila an si ko. Thil hi zeitindah sining timi zong kha an hmuh setsai lo caah amah an khan maw a zeiti ruang dah amah an khan timi zong kha kan theihmi cu um lem lo nain anmah le anmah hiti an i naihniam le zeiti an tuah ruang dah kha bantuk khan kannih nih ngaihchiatnak kan ton lio ah khan ah mah hi thil kan ton lio ah khan annih nih fawi tuk in thap lo tuk in rian an ṭuan tikah khan mah kan lungfahnak kha a zual chinchinnak a si. Mah ca cun a lian hmai pumsa damnak tlamtling hmuhnak tu hi Pathian zong kan zaangfah seh. Hi kan nolh ṭhan ka duhmi cu thlacamnak tu in kan bawm rih ko law tuzan kan i tonmi cu hihi vial a si ahcun a za rih ko rua lai timi te kha chim ta ka duhmi si. Kan hun chim ding zong ah hin zei kan chim ko kanmah te thil vialte kan tlawh dih i kan ngakchia lo le Lairam kan tlun lo kha a si. Mi kho siah kan ngaithiam ko kan paoh dih te kha tlangpi cun kan ti khi si. Atu ah Pa Pathian a chim te khan a ding a thiak khan zeihmanh kan thei lo. Fiang tein a kan chim tik zongah khan khati tiang khan a kan chim ve lo i sihmanhsehlaw an innchungkhar a cuti thil a simi kha chungkhar kha an minung an si. An minung i palhmi kha anmah palh kha a va si. Atu zong ahcun zan ah khan a chim lo i zingka khan sizung an phan kanmah tu cun kan si ti ka chim. Zeitindah a si hnga ti sizung ahcun a va kal i mah kha zanlei lio ah khan pa le pa sin ah hin dawrtu ah khin keimah he khan kan ra i mah khan keimah hi zeilawng ka ve lo thil zong ka thei lo amah zong ve lo lai thei lo keimah hi cu an pa ka si ko nain atu cu pa bik zong a um i ti khan a kan ti ma cun ati hin zeihmanh kha zei kan si lai zong a thei rih lo ti ati hin va kal rih ko ti khan a kan ti a tlawmpal ah khan hniang hniang ka kha va kal lengmang a sizung zong ah ka ti ma cun pei ah Rangoon na kal si lai an ti kha si ahcun kha zei si zong ah khan hika lam hla kan si te nangmah tu kha va chawk ko law an cang kha a ti zong kha cu a tampi kha bia cu ka ruah ko i va kal le kal lo kha cu ka ve lo. A hnu ah khan kan leng hna lai ti te khan lei ah an tlun lei nawn lo in si ko seh ti kha a va si. Zei an lawh lai zong aa thei lo. Atu ah kan va kan va hna zong ah khan an thinhun le an lungsi tuk lio a hin ti kha a si tikah cucu kanmah le chambau chim lengmang zong kha va si ko nan hmai ah khan zei paohpaoh kha kan ruah lo khi cu si lo kan thluang a va phak lomi chungah khin amah zong cu a hramthawk tein cu cu cawlcang lengmang ve ko. Hi kanmah cu cu inn dang kan si tikah khan i pehtlaihnak le a karlak i ruahnak tlamtling in a kan i chawnh khawh lo kha si. A zei si hmanh ah kha vialte kha kan va palh cang. Atu ah a sualtu hna hi Kawlte an si ko cu ka ti ko hmanh u si law a inn le lo ah a dawr a si tikah a ngaingai cu hnianghniang kha a lungre theih bik le a tuk a lung a fak bik le a inn a tuar bik kha cu amah taktak kha a va si ve ko tikah a zeitin hmanh in amah zong cu a hika hi amah nih tuah lo cu ta amah cungah zeihmanh ngaihthiam awk zong a um lo ti awk zong ah khan a va si kho lo i amah cu amah inn na lo ah a si ti ah khan amah cu a tuahtu dirhmun ah khan a riah ṭhiamṭhiam mi khi si caah tuzaan te ti kan rat tik zongah Nan kan chawnhmi bia hi nan kan chawnh ding khi phu khi kan si ko. I sihmanhsehlaw hi kan ti hna. Hi bantuk ah hin mi caah zumtu kan si, Bawi Khrih min te kan ti tik zong ah hin ei a tuartu taktak caah khin a chimmi caah cun a va fawi deuh ko nain a ingmi caah cun Pathian min tein kan ti zong ah hin chim ngam le kan kaa nih a chuah ti zong khin a har ngaingai ve ko nain hi kan ti hna thla kan cam lai thla zong kan cam piak ve u khua kan ruah piak rih ko atu zan ah nan kan chawnh ning te hin ci hin lo tein thaizing kiptuh lei ah ruahnak sau deuh tein in kan ruah piak rih law kanmah zong cu kan fa kan nau zong cu kan nu hna zong cu a herh ahcun anmah zong le kan rak chuah ding hna lai i atu kan i chawnh kha hi vial hin a zati kha kan ti hi hlah law thla kan cam piak rih ko timi te kha donghnak ah khin kan hlah mi kan duhmi hna a si. Te he pehtlaihnak ah cun an ṭa Thang Len kha ka kawi bak seh an inn he ka ihnak ka einak kan si ani he pehtlaihnak chim hau ti lo. Sinain tu bantuk thil a can tikah hin mah nak vei kha an minung hna kha rak ratpi i hika hin khah ma cu va nawl hna u tiah kanmah nih kan chim hnu nan rat pi ah khan kan ning ta kan thinlung zeitin dah um hnga? A ngaingai te Lai thinlung te ngeih si cun tuzaan ah hin kha noklak ah kan Lai phung cu si cu hitin timi te kha upa khuahngal ti si ahcun zeitin ti hnga kan mawhchiat ko hna lai maw ka thinlung tum ve caah khan khati te ta khan rak rak ti u law tlawmpal te cu kan thinlung zong cu daih ngai deuh hnga. Hi asinain atu hnu ah thaizing tu ah kan lei hna lai tuah ti pa an tuah ko lai mi cu. Cun hniang hniang kha dawr ngeitu a si bantukin macun kan lai phung si tuah ti cu a puak zong kei a zei ti paoh kan si khu te hna a ngei te hna an nih ca zeihmanh ka um lai lo. Ka ca khan zei kan ti hnga anmah zong ka ratpi kha hau theng ti lo. Si ko lo ma i chim chom hnu i hramthok te i palh i palh ti cu palh cu a phual lengmang ko eh. Ka ca khan anmah zong an re thei an rian ṭuannak le an vei lak khan eh ka kha mate kan um ko hna seh ngam te kan um ve ko hna seh law atu zong cu zei kan ti lai kan kan i ngaithiam hrimhrim lai lo timi kha vein kan chahmi zong cu a si ve lo cu mu. Kan farnu cungah harnak le temhnak kong cu nih kan chimh. A taktak te cu keimah nak hi a thei dingmi nan thang lai lo me. Hi can te hi si he. Ma cun ken ka nu le ka pa he ka hin tiah an inn zong ah kan kan riak kan i kan vei. Cun khuakar i kum li chung kum li chung he an inn ah khua sami ka si keimah he. Cun nutial te pawl, vei te pawl zong he set te an ṭa bantuk in kan ummi ka si ve. Ka tikah amah cungah cun atu i nan vun chimmi vialte kha kan mitthlam a cuang cin is ko. Minung cu har har ton phung si. Ngakṭah cu kan si cio ko cu ta ve. Kha ruangah khan kan cung i a sualmi hna le hniang hniang i kan cung i a sual timi a cuai thlai te kan ca zeihmah a sai lo kan hei ti ko lai. Ha catiah kan nu kan pa nih kan thih tak cio kei ka pa nih ka hngal lo cu ma cun mi sin um in khe khi a vak vai mi ka si ko cu ko nih le sia na kai ti bantuk kan si ve cio ko e ngakṭah kong le vei kong kha cu ka cu ngaih duh ding in kan chim mi kha si ko e khuasak ti kan thim cu kan ṭuan cu pe ko cu ha chat kan ṭuan cio ko lai a nunnak caah kan ṭuan cio ko lai sina ti cun zei kan ti lai kan duh bik mi cu sual man cu inn cu hau timi kha kan duh mi si ko. E atu hi a ma ti te kan rak kuat lai ti ka dai amah cungah kan farnu cungah phaisa pi khat lak zong kan duh lo tete khan zei kan ti hnga kan kirpi ko lai i hmailei cu hmailei khan bia kha ceih te ko seh timi te kha chim ta ka duh ve. A kan dawtu Bawipa kan Pathian, kan hramthawknak kan hal bantukin Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Bawipa, tuan caan ah kan hmuh chungkhar bia kan i ruahnak le maw kan Pa kan ngaihchiatnak kan chimnak le Kan relnak vialte cung zongah na kan umpi lam na kan hruai ko ti kha kan hmuh caah na cungah tampi kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian atu ah Bawipa kan nau a lian hi maw kan pa a nunnak hmailei hi dah lawh lai ti kan hngal lo i a ca hin Bawipa kan dihlak tein kan lungre a thei. Maw kan pa kan Pathian tha le zaang chuah in le Bawipa taksa in ṭanpi awk ṭha sehlaw cu maw kan pa kan ṭang cio hnga i cuticun Bawipa kan i bawmchan hnga. Sihmanhsehlaw kan thiamnak le kan hngalhnak le kan ti khawhnak nih a phakmi thil a si lo caah tuan caan ah Bawipa a caah thla kan cam ṭhan. Maw kan Pa kan Pathian nangmah tu nih lam run hruai law run umpi law Bawipa a chambau rihmi a takpum hi Bawipa nangmah nih run dirkamh ṭhan in Bawipa nangmah nih run bawm ṭhan law nangmah kut nih ningte a can ṭhan khawh nak a ding caah nang nih run zaangfah ṭhan ko tiah a ca thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian sibawi te nih an sersiam piakmi le Bawipa an cawnghramnak vialte cung zongah nangmah naa phuang cang ti kha kan zumh i a nunnak hi Bawipa a rak dih ding a rak dih ding hmanh a si ko nain maw kan Pa kan Pathian nangmah bawmhchanhnak le Bawipa sibawi te fimthiamnak na peknak hna thawngin atu ahcun Bawipa thungei te hmanh um tikah tampi kan hna a ngam i kan Pa kan Pathian atu ah rangun ah tuah ṭhan dih ding rih ding le a ludur zong Bawipa khuai ṭhan in cuticun steel in benh ṭhan ding Bawipa an timhtuahmi vialte zong hi Bawipa kan Pathian nangmah i hna kan tlakpi in sibawi te chimmi le ruahmi vialte hi nangmah chimmi le cawnpiakmi le ca damnak caah na sermi lam ah Bawipa a can khawhnak hnga ding caan Bawipa nang nih bawm hram in lam hruai hram ko. Cuticun Bawipa tlamtling tein damtling tein dam i nupi le fate zong a cawm ṭhan khomi le a ṭuan a kawl ṭhan khomi a si khawhnak hnga ding caah nang nih Bawipa run kan zaangfah in na fapa hi thluachuahnak hun pe ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Bawipa kan Pathian, minung kan si caah Bawipa ngaihchiatnak tampi a um. Maw kan Pa kan Pathian u le nau, i pehtlaihnak pa le fa chungkhat pu le tu i pehtlaihnak vialte hi bantuk Bawipa a fakmi thil vialte zong hi maw kan Pa kan Pathian nangmah sin ti ko lo cu aho sin hmanh ah chiah awk kan ngeih lo caah Bawipa nangmah sinah kan phuan ṭhan i Bawipa kan Pathian nang tu nih thazaang ṭhawnnak run pe hna law Bawipa kan Pathian nang tu nih Bawipa run umpi ṭhan hna in cuticun an ngaihchiatnak hi Bawipa na fapa a liandamnak in maw kan pa na thlenpiak ṭhan hna i cuticun hi thil vialte hi ngaihchiatnak in Bawipa a kal behmi si loin maw kan pa lunglawmhnak le damnak le thluachuahnak he tu Bawipa hmailei ah kar na kan hlanpi ṭhan lai ti kan i ruahchan cu kan chung kan chiah ṭhan. Tuan cang in tonnak ah Bawipa nang lam na kan hruai ko ti kan hmuh caah kan i lawm. Hmailei tangmi caan chung zongah Bawipa kan Pathian pek nih chungkhar aa dawmi zungzal tein Bawipa kan Pathian zawn aa dawtmi le a dirkamh pengmi kan si khawh hna nak hnga ding ca zongah nang nih kan bawm hram law cuticun Bawipa kan Pathian tuan caan ah hika hmun kan ṭian cio tik zongah nangmah nih lam na kan hruai cio kanmah le kan umnak cio kan le kan lo cio ah Bawipa hnangam lungdai tein caan kan hman ṭhan khawh nak hnga ding ca zongah kan zaangfah hram ko sawh tiah kan nunnak kan sining dihlak nangmah kut thiang ap in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen.